vive hi in ah. Den a i cih mah bang lawhcinna pen kimawk ngah hi zaw lo in ah, sawlmanna Pasian kammal banga nuntakna khuasakna hang hi zaw hi ci. Joshua lian 23 a neu 10 i et tak ciangin ah, Topa in bang ci hiam cih leh, hih na mai bua gal hong dosak pen kei ka hih manin ah, no mi khat in ah 1000 na taikeksak zo hi ci. Kolose lian 2 a neu 15, hehpihna tawh khat in nong simsak pak uh diam? Topa kepna lim, Israel mite Topa in ah kem in ah gal tampi zawhpih hi. Tu-in ah eite gal i zawh nadingin ah Topa in bangci eite tungah na hong sep ahi hiam? Kolose 2:15 maw? Kolose lian 2 a neu 15. Amah in huih lak a ukte le vangliatna a nei khempeuh singlamteh tungah zogawp khin a, galzote in a salmatte a kaih bangin mi khempeuh muhin a gualzawhna a lak hi. Topa in ah huih lak le vang nei khempeuh susia zo. Tua mah bangin ah eite in zong tuate i suksiat nadinga, den a ka gen maw tawh, siate i thugenna man lo pawlkhatte pen i zawh theih nadingin ah Pasian in hong zawhsak hi. Korin nihna lian 10 a neu 3 pan 5 i et tak ciangin ah, leitung lungsim tawh galdo lo galhiamte pen hih leitung gal vante hi lo in ah, hih Pasian Kha Siangtho, Pasian thu tawh galphualpite susia zo ding galhiamte hi ci. Ngaihsutna man lote thalnial gawp zo dingin ah Pasian thu theih nang a khaktan thei nate suksiat gawp zawh nadingin ah cih khat gen ei. Korin nihna lian 10 a neu 3 pan 5. Khat veivei tak ciangin ah kithalsel cip, kithalnialnate zong kisam veve.